Bonsoir, bonsoir, on attend un petit peu. Tsy ataoko lava izy ty fa juste mamalimaly volagna le mpitondra. Hitanareo, avy fête d'indépendance à Madagascar, le 26 juin. Maro olo me pose la question, indépendant edy atsika va tsy indépendant. Ninaka direct volaniko, atsika tsy indépendant. Atsika tsy indépendant. Par contre, atsika ndraiky indépendant amin'ny corruption, arrestation arbitraire, zay raha tsy manjary diaby atsika indépendant aminazy. Azonareo, zay raha tsy manjary diaby atsika indépendant. Fa hita masotsika. Alaitsika exemple, aux États-Unis, alaitsika exemple, président tsy mivolagna amin'ny vahoaka américain, même tsy amin'ny indépendance, allo ataova drapeau, atsangana drapeau. Les peuples américains volako aminareo, ireo fiera, ireo patriote. Anao koa nagniraka olo, nagniraka vahoaka fa atsangana drapeau, dikan'izay anao fa tsy mahatoky tegna. Tokony mipose la question amizay anao, indépendant tanànanaka va tsy indépendant tanànanaka. Anao koa ravoravo ke tia agnamboatra l'école, tsy anao nagnamboatra izy fa tanàna ivelagna andeha agnamboatra l'école nao, anao président. Tokony pose la question koa anao. Excuse nareo mivolagna fa Madagascar manan-karena fa tsy mandroso. Fotony angalarinareo raha diaby misy à Madagascar. Avy indépendant, langninareo, avy 26 juin, maramila. Alefako aminareo izy ty. Fotony izy koa fa misy fête nationale zay, maramila boka amin'ny défile. Zay ty ny défile tamin'ny 1998 au 14 juillet à Champs-Élysées zany défile. Za fiera zany défilé. Anareo maramila gasy. Za mipose anareo question. Anareo i défile, karakory tenuenareo? Nazo tenue vaovao anareo? Nazo rangers vaovao anareo? Nazo ceinturon vaovao anareo? Nazo armement vaovao anareo? Est-ce que madio raha jiaby? Est-ce que karamanareo mahampy anareo? Fotony maramila niady indépendant io. Misy maramila niady indépendant aby io. Donc, dikan'izay Madagascar tsy indépendant juste amin'ny taratasy fo indépendant fa agnatiny Madagascar ao, Madagascar tsy indépendant. Anao koa président de la république volaniko zegny, mivolagna amin'ny vahoaka, atsangana drapeau, karaha miforce vahoaka anao. Déjà ohatriny drapeau nao. Misy vola vahoaka andeha avanga drapeau nao? Nde vary, nde rano, nde jiro, tsisy amin'ny vahoaka niany zay, karaha force anao, allo atsangana drapeau. Donc, maramila volaniko zegny. Anareo i défile le 26 juin. Fiera anareo andeha défile amin'ny maramila ny poteny anjirajoeny. Est-ce que fiera anareo en tant que maramila volaniko zegny? Fiera anareo zegny i défilé parade ankilan'olo jiaby mitondra le drapeau, tu vois? Or que nareo ny poteny fitondrana ty, le tsombiagna karaha maramila tsy nanonga. Madagascar volaniko zegny, le tsombiagna karaha force tsy nanonga. Anao zany engagé volaniko aminareo zay tamin'ny année 94.
depuis volaniko aminareo zegny karaha manaka presque tous les ans izy nanonga izy ka tous les ans, même retraitenaka manonga fo tous les ans koa ty, même izy tsy manonga be sa mpiendreo 20 euros mpiendreo 10 euros izy fa manonga fo izy ke anareo en tant que maramila, en tant que force, ravoravo anareo mahita raha karaha io, fier anareo andeha défilé za maregny misy soi-disant vahoaka fa hempaka, député fa hempaka, maramila fa hempaka, ministre fa hempaka dia hiala Anjirajoelina regny tsika jiaby zegny amy vaovao ato zegny, amy vaovao ato ke ino mba raha ambesatsika e, soit moasin'Anjirajoelina io micontrôle atsika jiaby, soit moasin'Anjirajoelina io micontrôle atsika jiaby atsika tsy tafihetsiky fa maro olo ty hetsiky zegny dans tout étudiant fa tsisy raha manjary, tsisy masaky mihetsiky zegny atsika. Anareo mila indépendant le 26 juin, marqué nareo indépendant le 26 juin, boycotté nareo raha ataon'Anjirajoelina jiaby karaha nataony ministre sasany any misy tsy navy tant que izy tsy boycotté nareo magnasary mahay matanjaka fo izy. Zegny edy volaniko aminareo isan'andro état fédéral teo nareo izy koa nahita état fédéral sambolo amy tany misy amy province tany misy izy mizaha karakory maramila anazy, karakory force-nazy, force fédérale karaha aux États-Unis volaniko aminareo i tsy mampiady volezatsika ampiadivin'olo, volezatsika ampiadivin'olo resaka magnavakavaka état fédéral. Non, état fédéral zay tsy magnavakavaka raha zavako aminareo za tsy vonona an'olo aby zegny za ka tsy te mivonona agnarana de fa za tsy izy koa haiko raha mariny direct fa tamy tete za mita amin'ny Anjirajoelina volaniko aminareo zegny mitsangana olo mpagnano politiky, nivolonareo fa bon anareo mitadino ino raha mety apetraka, maro olo atsika boka lakôte boka la plupart atsika nangala état fédéral, raha zegny fa nipetaka tsara état fédéral. Le problème amitsika volaniko zegny atsika tsy maintsy misy traître fo, état fédéral io nipetraka taratasiny boka atao nivady état unitaire, état central azova amitsika nanamidika atsika samby kotreo fo zegny olo jiaby état central mivolagna fa atsika samby atsika mametika atsika, raha zegny koa nipetraka état fédéral ny contrôler tsika olo aby zegny. Le problème izy ny contrôler ndreo boka état central zegny volana io tsisy bourza, non fini ça, atsika zao miady contre le système, atsika zao miady pour le peuple, niny vahoaka pour le peuple contre le système volaniko aminareo zegny mila adoso Anjirajoelina, mila déjà za fa mivolagna aminareo zegny j'ai fait une publication anao mivolagna allô atsanganana drapeau malagasy, nagnino tsy atsangatsika koa drapeau n'israélien fotiny atsika nagname 60 hectares de terrain, nagnino tsy atsanganantsika koa fotiny andeha hiasa ao baka hiasa ao rô fa namezagna rô baka fotiny fa divisé tanàna, fotiny anareo mivolagna état fédéral divisé fa anareo magnano état central tsy nidivisé nareo izy, nagnino tsy apetraka atsika koa drapeau américain fotiny rô ndeha angala base tuléar amitsika ao nagnino tsy atsanganantsika koa drapeau ny saoudien fotiny rô mihina volamenatsika jiaby ao donc azafady aminareo maramila volaniko, anareo le tompiny anareo nagnapetraka izy io volaniko, izy koa ndraiky anareo fier amy karamanareo, fier anareo amy tenue andesinareo le 26 juin anareo agnano parade toizanareo mbola tsy marary zegny anareo, fa za ndraiky la place nareo za marary
za marary njeranjery so tsisy aminaka arme ino arme anareo zavanareo teninareo des fois araiky delavé araiky tsisy araiky hoe ty tenue de défilé fa ianao fa ty tenue de parade ty tsy mila touchena ty resaka défilé fo anao magnala izy ninareo agny iny karaha manareo nanonga depuis quelle année karaha manareo tsy nanonga euro manonga ty volaniko aminareo zegny 1 euro ça fait presque 5000 bientôt 5200 ariary raha ndraiky manonga fo agny anareo amizay allo iragna mandeha mamoboky vahoaka iragna mandeha anareo magneky tsy leranareo eky zao force tsy leranareo eky magnadoso olo napetraka anareo en place tsy leranareo eky zao za mivolagna leranareo zao zay ny volaniko tsy ataoko ela le vidéo naka fa état fédéral tsy mampiady olo volaniko aminareo zay état fédéral tsy mampiady olo misy olo nivolagna volaniko boka Tananarivo izy nagnano politique tamy tetezamita atao izy nikeky fa za tsy volagna agnarana azonareo zay misy olo namitika aminareo boka côtier tany volagny tokony nipetraka état fédéral io taratasy niboaka atao ni contrôleny iro le système volaniko le système central izy navy tamizao vita état fédéral tsy mipetraka or que raha zegny ny volagny personne amy Didier Ratsirika zegny ireo nivory tany agnadoso Marc Ravalomanana ta Paris tamy Quai d'Orsay misy vidéo anazy amy Paris kary zafa naregny zegny e Sarkozy teo zegny atsika ny fitany Andry Rajoelina io tso tsy hainareo zegny izy nagnapetraka soi-disant état fédéral napetraka amizay les gouverneurs dans chaque province fotony akorondreo mila magnano système karaha état fédéral io amizay pendant le tetezamita iny gouvernement de transition io amizay nagnaboa zegny amizay commence napetraka andreo le état fédéral mais tamy taratasy ny fitany atsika zegny nomaly président Percy fa nivolagna misy mamitika amitsika côtier après prenez comme vous voulez marary aminareo izy c'est votre problème tsy marary aminareo izy c'est votre problème aussi fa raha zegny mariny fahita maso zegny natoa le système central nivolagna fa anareo côtier mpamitika misy antony zegny misy antony ro mihitsy nivolagna tsara raha nataonareo anareo nanangina état fédéral tsara izy tsy nataonareo direct teto a Madagasikara volagnin'indreo izy koa nataonareo teto a Madagasikara zy mbola nifitandreo fa anareo volagnin'indreo tegna tsara nataonareo any ivelany anareo micontrôle izany volagny tsara iny système nareo tsara ino volaniko taminao zay fa nahita erreur nataon'olo jiaby teo volaniko raha jiaby zay nianaranay on est jeune zay ny volaniko la porte est ouverte à tout le monde varavarana mibiagna ny gasy jiaby tiditra agnatin'ny état fédéral fa zay tsy mila olo amitika zay cette fois-ci volaniko zegny contrôlenay olo jiaby midika agnato izy koa fa hitanay fa tsy manjara ataony il essaye de nous on va le virer anareo zay volaniko zay boka maramila marigny zay nampianary maramila il faut être discipliné zegny ataonay io discipliné il faut être honnête zegny ataonay io tu vois il faut être intransigeant sur tout ce que tu fais il faut être carré zegny amy volagny maramila les militaires sont des carrés transparence raha ataonay jiaby zegny zay alohany nagnano zo maro nivogna taminay zay mila action eky zay mila action anareo koa mila action anareo ny marary anareo koa libre magnano au contraire zay d'accord aminareo natoa zay mbola tsy magnano action misy antony tsy niany zay claquenay le doigt raha jiaby mitandatsika karaha ataonareo zay boka fombanareo boka zay
zay miambiandry radio ely hitondra vary anareo ravoravo mahita vary. Mais vous savez pas karakory nazahoanandry radio ely vary karakory fiadivagna tsy anareo zegny. Nareo fo vola avy ty anareo tsy agnatin'ny Facebook avo anareo zo koa ny megane après amizay anareo tsy obligé ne mitandregny raha volagninay zay contre volaniko eko ndraiky c'est des minimes. Tsy maro olo mivolagna zay volaniko fa mety tsy maintsy valiako fo ndraiky igny tsy maintsy valiako fo c'est des minimes enay zio fa anareo agnano tous les moyens ampiady androboka état fédéral io. Mais croyez-en, on vous attend. Zay un peu dur. Zay tsy nampidirindreo tao, zay tsy nampidirindreo parce que normal. Zay mimefie raha fa nandalo tsy avo zay eky. Raha fa nandalo tsy kenay avonay. Donc zay ny volaniko. La porte est ouverte à tout le monde. Agnatiny adhérent état fédéral. Bureau de vote fa vita. Bureau de vote fa vita raha jiaby mipetraka amin'ny place fa zay tidika adhérent miditra koa izy mikoragna atsika. Mais on veut des gens honnêtes. Izy koa agnatiny loanareo fa zay amitika olo nagnapetraka ro état fédéral io, vous pouvez déjà partir. Fa mety mandeha nareo kaza miditra koa fo eky. Za koa olo direct volaniko zay nakafa volaniko ny mariny tso anareo miditra koa ke za nandroaka anareo amizay vonga raha tsy fagnahy état fédéral natoa za mandroaka anareo misy raha tsy mandrary raha nataonareo. Za volaniko expérience maramila magnano formation za il y a plus de 60 personnes, des fois il y a plus de 100 personnes agnata atonga raiky, des fois anao mahita firy olo fa hitanao toetraign'olo. Analysenao olo aby zegny. Misy tiagnano, misy tsy tiagnano, misy de lèche-cul et misy comment dire ça, juste emmerder les gens. Zegny volaniko, zay miambiny. La porte est ouverte. Ke boka Chine anao, boka Canada anao, maro mikaiky zay boka en Italie mikaiky zay, mikaiky zay boka aux États-Unis. Tianay raha ataonareo, tianay raha ataonareo, tu vois, zay mianalyse. Tsao magnasara mankatia io amitika zay. Vous êtes déjà cerné. Za fa mivolagna aminareo zegny. Anareo cerné direct. Même anareo mivolagna anareo mafy anareo zegny fa direct zay fa fotony izy koa zay tsy maintsy pose question anareo fo. Nde tianareo nde tsy tianareo. Ary possible koa zavanay passenareo jiaby. Zavanay passenareo. Fotony zay fa tsy matoky. Fotony atsika surtout atsika côtier volaindreo mavita mamadiky. Raha zegny raha mariny. Zavanareo olo mpitondra jiaby amitsika. Les gens politiciens boka amitsika ty mamadiky mariny reo. Ary fa hita maso. Tegna mamadiky. Fotony fitiavandreo vola, ils préfèrent vendre leurs âmes que défendre une cause juste. Ro préfèrent andendafo ray aman-drenindreo, zanakandreo, quitte à faut tuer leur famille, iro mipréfère raha zegny. Olo maro maventy manampahaizagna nandeha l'école soi-disant possible aby l'école indreo nividiandreo diplôme indreo la plupart baka zay ny volan izy koa mbola gasy nipetraka Madagasikara tao niegny tao fa nagnano politiky io tsy matondra Madagasikara. Za fa mivolagna aminareo zegny io tsy matondra Madagasikara. De toute façon atsika fa nagnano essai indépendance volaniko zay ho avy firy taogna atsika zavatsika zio. On n'avance pas. Tanàna jiaby mi-avance atsika mi-recule. Anao koa tsisy expérience taty. Nareo zio volagna fa Percy na za andeha amezan'ny la France bec. Zay ka ataondreo anareo boka fa tara amin'ny France, anareo andeha. Non, jamais de la vie. Des œuvres de la France. Fotony zay contrareo. Raha nataonareo zay igny tsy gasy. Nefa misy expérience eky zay. Karaha navony Jean-Luc Diavolojara. Izy tsy naneky jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin, izy ka izy zio mbola milefa, mbola agny misitriky ao Madagasikara ao.
Izy ka zio mbola tsy hita izy na dignan'olo jiaby azony namitika izy atsika côtier namitika izy koa atsika sambatsika fo volaniko zegny. Donc maramila lera zio volaniko zegny, anareo tompiny, anareo nagnapetsaka izy io, devoir anareo tsy ordre que c'est un devoir magnadoso Andry Rajoelina et son équipe parce que izy koa dosonao Andry Rajoelina fo fa mbola miposy reo sasany aby io ary io fa tsy mila dinao zao politicien jiaby makasarotry tanindrazana reo alaindreo fanakarena Madagasikara reo mandeha mividy tragno ivelany, zay ndraiky mandeha mividy izy a Madagasikara atao fa zay tsy tia tanindrazana. Bizarre zegny donc zay tsy avoabekony la France karaha exemple Kémy Séba pourtant izy nagnano étude en France izy ka izy anao koa Andry Rajoelina volaniko nintsika hoe tsy mitovy volaniko zegny za français de naissance par filiation, za tsy naturalisé par filiation. Anao koa tia tanindrazana mariny le 26 juin adosoa nationalité français anao karaha ataony candidat ivoirien izy misy double nationalité izy koa naturalisé, tu vois. Anao koa tia tanindrazana mariny aboanao vahoaka volaninao j'enlève ma nationalité français za petraka en tant que malagasy simple raha volaniko zegny fôty anao volaniko zegny tsy mitovy ninay fôty ninao à un moment donné nazavainao fa naturalisation par filiation ça n'existe pas ça n'existe pas zegny Andry Rajoelina fa anao zala mamotoko Madagasikara anao tegna dangereux amanamotika ny potianao Madagasikara jusque karaha la farine anao teo mikabokabo za plus que je peux pas être plus nul que Marc Ravalomanana tamy Marc Ravalomanana délestage tsy karaha ty sérieusement tamy Marc Ravalomanana délestage tsy karaha ty za tsy mila Marc Ravalomanana mipody fa tsy karaha ty délestage vahoaka tsy nijaly karaha ty tegna tsy nijaly 1 euro ça fait pas 5000 1 euro voilà azoko no 2100 2200 voilà teo fo zio izy double bientôt triple donc Andry Rajoelina tsy tonjanao firenena atsika miragna taogno fo baka atsika miragna tonga raiky fo zasaka vedea tsy tonjanao firenena io anao mipodiana en tant que DJ ampitsindraha olo fôtiny ainao mampitsindrika olo a Madagasikara hita maso boka anao izy ka tanimboanao anao mampitsindrika olo ampitsindraha olo anao artiste ataovanao karaha mangalataka anao karaha député lavalava igny mangalataka anao tu vois igny asanao igny anao artiste tsy mitovy ambila olo mahay hitondra firenena samby olo on te jette pas la pierre mahaiza diso anao diso en presque 15 ans fitondrananao tsisy raha manjary mitomangy vahoaka jiaby donc zegny vidéo tsika niany tegna ty 5200 mon Dieu Seigneur 5200 nde za tsy andefa vola Madagasikara malahelo za sérieusement malahelo za misy olo tia misy olo ravoravo misy zay volako des fois amy diaspora ravoravo diaspora nanonga 5200 za tsy ravoravo lanko tsy karaha complice za a Madagasikara mahantra karaha complice sérieux voilà zegny
Yafa izy mila miala, atsika mila miala anjy radio mila miala anjy radio mila miala. Mila miala. Tegna mila miala ary olo jiaby nefa pare zegny izy io. C'est l'espèce de détonateur imbesan'olo. Miambigny araiky soit ou un exemple un capitaine Traoré ou un tu vois même pas un capitaine Traoré même si c'est un civil vlan comme narozy mavita magnano izy tu vois il faut quelqu'un d'honnête raha jiaby zay vlan tu vois izy koa rô nazaka démocratie vlanko zay fa ela izy miala fa ela rô tsy mazaka démocratie rô tsy raha zegny tsy ampoditsika atsika koa mahazo l'état fédéral io tsy ampoditsika erreur nataondreo tu vois jamais davy zay vlanko am raha ty za transparence za mavita miala maresy koa fa mivolagna aminaka fa za tsy d'accord aminao ta za miala izy koa tsy vita za miala tout de suite mo en général raha koa nidirako volanko aminareo zay raha koa nataoko tsy mety tanterako tsy mety parce que za borné agnatin'ny lohanaka ty volanko nagnino izy mavita za tsy mavita au contraire tanao mamparavoravo za volanko aminareo zegny tsy za nahazo tomobily tsy za nahazo trano tsy za nahazo trano za mahita olo ravoravo azolo nagnano ty ty ro ty nagnano izy ty état fédéral nagnano izy ty olo jiaby ravoravo za ravoravo je peux dormir tranquille za tsy mijery de za mitondra tomobily de za tomobily naka za tsy mijery izy fe tu vois ce que je veux dire parce que za tsy matérialiste parce que raha jiaby zegny volanko aminareo tsy levigny miaraka aminaka tsy levigny miaraka aminaka za koa maty par contre raha nataoko fo et za je cherche pas à être connu za tsy me cherche à être je cherche juste à rendre les gens heureux tout ce que je veux c'est ça Madagascar karaha ataony vahoaka eto en France même ro tsy heureux au moins le minimum garanti minimum olo mavita migaka rano olo misy jiro olo misy comment ça mihina à leur faim andry radio izy mihina miaraka vadia manjanaka anazy à leur faim mais adignany fa vahoaka malagasy misy tsy mihina fo za ty volanko aminareo zegny je vous jure za ty izy koa anigny fo za tsy mijery anigny mais on est obligé de manger pour se nourrir misy koa za fo za tsy tenakana za tsy mijery zay raha ataonao agnatin'ny lasietinaka za mihina fo za tsy micalcule ia fôty za fa za tsy karaha igny alary maramila nagnazatra zay karaha igny donc mandeha amin'ny chaîne za maizany maramila anareo igny hoaninao mais atsika à Madagascar volanko zay fa trop tegna fa trop on est en 2025 s'il vous plaît 2025 nous sommes en 2025 il y en a qui n'ont pas d'eau il y en a qui n'ont pas accès à l'électricité il y en a qui n'ont pas accès à l'école ils n'ont pas le droit de se faire soigner et le peuple continue à adhérer ça. Là, c'est grave. C'est pas grave pour ceux qui sont en train de nous tuer. C'est grave pour nous. Parce qu'on réagit pas. Si ça règle ma sac miette, ma vous le diable. Mais les ranaro, filfren ou misbe, vakvakinul changnaro. Tu m'as vu zanaro mzé, faut nanin. Moussar ne ou mandé mamak changnaro. Mais ça, c'est n'a pas fatikinien. Mais il faut que ici, Amelo va demander un canal. On est devenu comme des bêtes. Car à la loi de la jungle, je vais tuer pour me nourrir. C'est grave ça. Zavon iska mama bingara matie, vakchantie, ni vous nous la rectie. Non, c'est plus normal ça. C'est grave ce qui arrive. Hein? Après, vous réagissez pas. C'est votre génération qui va tomber. Atovangatin lo naro zegny. Zavanaro zankanaro. Madinki. Qu'est-ce qu'ils vont subir ces enfants-là? Hein? Déjà, la vie est dure déjà pour eux là. Qu'est-ce qu'ils vont devenir après? Est-ce que ils vont aller jusqu'à leur majorité déjà?
Faut-il l'insécurité? Problème. Si sera ce problème, non. In rat ci problème au Madagascar. In bilan nandraduel, vlang narum nakabka. In rat ci problème à Madagascar. Iskara vlang no problème. Au niveau sport, mis problème corruption. Association, mis corruption. Hein? La santé, mis corruption. Maramila, mis corruption. Administration, mis corruption. Tisra, tis corruption, Madagascar. Pourquoi? Parce que, Andraduel, Angatilouanasfa, ils m'ont vite entendre filer la pays qu'est-ce ton état fédéral. Faut-il, Narosa, c'est pas nos politiques, Zefa, une politique, quoi? Inculquer naro razing anteluanefa tsara état fédéral magnavakavaka non état central magnavakavaka état fédéral zay miady gouverneur ny fidienay ya misy président fa zay miady exemple zavanareo États-Unis volanko zay misy un endroit perte de mort mbola mi continuer misy endroit fa tsy mi continuer sambolo misy en force nazy zay mampandroso tanàna faut-il misy concurrence fo agnatiny raha io nagnino ty mavita zay tsy mavita nagnino ty mavita tsy mavita tiako misy problème allo mipetraka izy tu vois karaha zegny atao état fédéral soit confédération zavanareo Suisse y a même pas je crois pas qu'il y a des militaires zavanareo Suisse tranquille za président agny mandeha bus karaha tsisy olo amitsika ndraiky tanàna fa tsisy raha mahantra atsika ndraiky magnaboaka alevitsika V4 V6 4x4 avion jet privé ta olo mahay mpagnarivo le vahoaka mahay le mahantra mahay mahantra fo voilà zay vidéo naka donc maramila azafady aminareo en tant que maramila za tsy maintsy volagna anareo fo zay fitiavako anareo volaniko anareo tiako maramila karaha na mahazo expérience fôtiny ino volanko maramila gasy matanjaka nova anao tsy mahay maramila gasy matanjaka maramila gasy za fa nahita maramila gasy ary za koa fa nahita maramila gasy nidika tagnatin'ny légion étrangère toujours devant gasy ny matanjaka fa gasy tsy amegna outil andeha iasany même sport gasy matanjaka fa tsy amegna outil andeha iasandreo tout simplement tsy amegna les infrastructures tsy amegna matériel zay fo problème ny gasy zava atsika teo na commencement ndreo s'en fout commencement ndreo ny potendreo baria ny potendreo azony nagnapotiky baria le fitondragna nagnapotiky baria tsy amegna prime tsy amegna vola au lieu que amegna baria romy voyage ankadalegna le non c'est le fitondragna zay ny volanko raha jiaby koa idiran'ny fitondragna ty potiky fo volanko aminareo tsisy raha tsy potiko voilà zay vidéo tsika merci aminareo c'est vous que tsara fo coach naka io prof de sport io tsara fo merci aminareo nitandregny j'espère qu'un jour Madagascar va se réveiller je sais qu'il va se réveiller il se réveille déjà et volanko nareo vola viedinareo non chaque chose à son temps zay mbola 5 mois fo zay mbola ennemi existe 5 mois fo zay nagnasaky vola sasany fada firy taogno ro magnano politique tsisy raha vitandreo en 5 mois zay manangana comment association l'état fédéral même en 5 mois olo jiaby amizay tihidy jusqu'à olo fa mivolagna misy sasany mivolagna état fédéral fa misy sasany mikeky zay fa ndeha androboka état fédéral fa on n'est plus malin que ça vlan aty tsisy olo andeha comment ça amitika zay tsisy olo andeha mitika zay ary tsonareo vola magnavakavaka olo jiaby agnato fa olo le à Madagascar on va les protéger pour l'instant zay à Madagascar tsy ampidinay zay navolako stratégie jiaby fa aminay izy agnatin'ny papier nay fa izy agnaragna anazy io fa le reste tsy ambaranay nareo azovy io comme ça tout est secret maramila fa karaha io volanko aminareo tout est étudié voilà
Ok, merci à tous.